Las dialas da Clemgia. Sül lö ingio chi d'eira il Grand Hotel Waldhaus a Vulpera d'eira amo avant la chasetta d'ün paur. Là gnivan insembel la saira las duonnas da lö in lur plaz da filader. Allura precisa cumparivan mincha saira eir duos dialas our dals cuvels da Clemgia cun lur rodas e filevan diligiaintamaing sainza discuorrer ün unic pled. Allura fixa surdevan ellas lur atschas filadas alla patruna chasa, piglievan lur rodas e jevan per lur far. Üna bella saira capitet eir ün giuvnatsch maltrat ed as permettet da far ün trid spass cun üna da quellas dialas. Sün que saglittan quellas sü, al dand üna meritada schleppa, pigliettan lur rodas e passettan sainza mai tuornar pü. La schleppa lura laschet davo ün bulai sülla fatscha, il qual mai pü guarit.